Must be some heavy shit. Breathe deep, eyes red, no sleep. Slurring words, I guess that's why talk is cheap. No air, sweat pushing down both cheeks. Look in the mirror, focus so both eyes meet. Stumble out the toilet, piss stains on both knees. I brought my A game back to the bar with a fist full of smooth change. Last orders mate, 30 seconds too late. Now it's out the door and it's off to the next place. Wait, how the fuck I get here? The bouncer doesn't like me, he's making it quite clear. Come on my mate, I've only had a few beers. We both know I'm lying, he gives it the all clear. Now I'm back at the bar playing frisbee with my card. Fuck it, it's back to the start. Pregunto-me cal é o sentido desta vida. Uns que teñen todo, outros que morren de sida. Algúns para non chorar afóganse na bebida, querendo darlle o xeito a unha carreira xa perdida. A un paso do fin perde sentido e cabeza. Vaite do camiño, acabarás ca perna tesa. Deixa de pensar que te estás a tolear. Os de abaixo está perdendo e os de arriba van gañar. Galleta na man e fousiño no cinto, sentado na taberna bebendo mo quinto. Non importa o que sinto, enchense de poder. As familias están secantos e sin poder comer. Non che valo correr, os camiños están fechados. Ten 4 parellas ajochadas no lado